Ҫут тӗнче илемӗпе киленсе анлӑ та такӑр пурнӑҫ ҫулӗпе хавхаланса утма ҫирӗп сывлӑх, иксӗлми телей, савӑк кӑмӑл, ӑнӑҫу сунса пурне те телейлӗ самант сунатпӑр. Аван-и, хисеплӗ ҫыннӑмӑрсем, хаклӑ телекуравҫӑсем! Чӑваш Ен наци телевидени эфирӗнче ырӑ кӑмӑлпа саламсен кӑларӑмӗ. Ӑшӑ сӑмахсем парнелесе паллӑ куна ӗмӗрех асра хӑварар. Чунри чи ӑшӑ туйӑмпа пӗр-пӗрне саламлар. Эсир ку эрнере ҫитернӗ саламсем патне куҫар. Ҫак илемлӗ ҫу кунӗсенче тӗнчене килнӗ ырӑран та ырӑ, таса чунлӑ, яланах пулӑшма хатӗр тӑванӑмӑра Валентина Петровна Владимировна саламлама васкатпӑр. Вӑл Ҫӗрпӳ районӗнчи Типикасси ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ пӗчӗк ялта пурӑнать. Валентина Петровна 86 ҫул тарчӗ. Ҫав ятпа эпир ӑна ӑшшӑн саламлатпӑр. Пурнӑҫра ҫирӗп сывлӑх, иксӗлми телей вӑрӑм кун-ҫул сунатпӑр. Паян мӗншӗн тӗнче хитререх, пӳлӗмри чечексем чеченрех, савӑкрах ҫутӑ уйӑх кулли, тӑвансен куркисем те тулли. Валентина Петровнӑн ҫуралнӑ кун, ҫавӑнпах юр юрлать пирӗн чун. Хаклӑ тӑванӑмӑр, сирӗн ятпа паян пурте ӑшӑ сӑмах калаҫҫӗ. Апла пулсан хисеплеҫҫӗ, юратаҫҫӗ. Малашне те пурнӑҫ илемне туйса пурӑнмалла пултӑр. Эсир питӗ ырӑ кӑмӑллӑ, маттур, пултаруллӑ, анлӑ тавра курӑмлӑ ҫын. Сурупан пек таса та вӑрӑм ӗмӗр сунатпӑр. Кӑмӑлу, Валентина Петровна, ҫурхи хӗвел пек ӑшӑ пултӑр. Ӗмӗтӳсем пурнӑҫланччӑр, кунсем, ҫулсем шыв пек юхсан та эсӗ яланах хастар пул. Ӗмӗр тӑршшӗпех ырӑ курса, пире савӑнтарса пурӑн. Пирӗн Валентина Петровна пур енлӗ пултаруллӑ ҫын. Ватӑ-вӗтӗпе пӗр чӗлхе тупма та, кирлӗ чухне вырӑнлӑ сӗнӳ-канаш пама та пултарать. Инкеке лексен тӑван-пӗтенне, пӗлӗшсене пулӑшма васкать. Вӑл фотограф пулса ӗҫленӗ. Ывӑлпа хӗр ҫуратса ӳстерсе пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑратнӑ. Эпир унпа мухтанатпӑр. Ҫуралнӑ кунпа саламласа канлӗ ватлӑх сунатпӑр. Ҫак ырӑ самантпа усӑ курса хаклӑ тӑвансене Геннадий Александрович Павлова тата Лидия Леонтьевна Павловӑна 60 ҫула ҫитнӗ ятпа кӑмӑлтан саламласа ҫирӗп сывлӑх, вӑрӑм ӗмӗр сунатпӑр. Ӗмӗтлени пурнӑҫланса пытӑр. Пире савӑнтарса пурӑнма Турӑ татах та нумай вӑй-хӑват патӑр сире. Ӑшшӑн саламласа пур тӑванӗ хурӑнташӗ. Ан васка ытла тӑванӑм лашуна кӳлме. Уйӑх ҫутипе пулсан та ҫитӗн-ха килме. Эс кайсассӑн кӗрекеҫӗм пушанса юлать. Кулянать ман чун-чӗреҫӗм тунсӑхпа тулать. Эс кайсассӑн кӗрекеҫӗм пушанса юлать. Кулянать ман чун-чӗреҫӗм тунсӑхпа тулать. Хаклӑран та хаклӑ ҫыннӑмӑра, пире ҫуратса ӳстернӗ, пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗ ҫине тӑма пулӑшнӑ юратнӑ аннене, ырӑ кӑмӑллӑ хунямана, тарават аппана, мӑнуксене яланах ӑш пилӗн кӗтсе илекен асанне кукамая, ҫак кунсенче 70 ҫулхи юбилейне паллӑ тӑвакан Йӗпреҫ районӗнчи Кӗлӗмкасси ялӗнче пурӑнакан Валентина Витальевна Басманцевӑна чун-чӗререн ӑшшӑн саламлама васкатпӑр. Ӗмӗр ҫулне мала та хурлӑхпа чир-чӗр мӗнне пӗлмесӗр такӑрлатса пыма, яланах савӑнӑҫлӑ та иксӗлми вӑй-халлӑ, телейлӗ пулма сунатпӑр. Пирӗн анне 1950-мӗш ҫулта Комсомольски районӗнчи Кивӗ Сӗнтӗр ялӗнче 10 ачаллӑ ӗҫчен ҫемьере кун ҫути курнӑ. Ҫемьере иккӗмӗш ача пулнӑ май ашшӗпе амӑшне пулӑшма тӑрӑшнӑ. Ялти шкулта сакӑр класс пӗтернӗ хыҫҫӑн ҫамрӑк хӗр пӗр вӑхӑт колхозри сысна ферминче ӗҫленӗ. Каярах аслӑ аппӑшӗ патне хулана тухса кайса Шупашкарти пир-авӑр комбинатне ӗҫлеме вырнаҫнӑ. Ҫӑмӑл килмен ҫамрӑк хӗрупраҫа. Анчах йывӑрлӑхсенчен хӑраман вӑл. Ӗҫлеме те, вӗренме те ӗлкӗрнӗ. Комбинатра тӑрӑшса ӗҫленӗшӗн икӗ хут унӑн сӑнӳкерчӗкне Хисеп хӑми ҫине вырнаҫтарнӑ. Ҫамрӑк пикен чӗрине хастар Йӗпреҫ районӗн Кӗлӗмкасси каччи, ун чухне киномеханик пулса ӗҫленӗ Николай Иванович Басманцев тыткӑнлама пултарнӑ. Ҫамрӑксем 1970-мӗш ҫулта ҫемье чӑмӑртаса ҫӗнӗ хӑтлӑ ҫурт хӑпартса лартаҫҫӗ. Пысӑк хуҫалӑх тытаҫҫӗ. Тӑватӑ хӗрпе пӗр ывӑл ҫитӗнтереҫҫӗ. Пӗр-пӗрне яланах пулӑшса пырса, юратса, ӑшӑ сӑмахсем тупса хавхалантарса пырса, кирек хӑҫан та пӗр-пӗрне ӑнланма тӑрӑшса, тӑвансемпе килӗштерсе пурӑнаҫҫӗ. Валентина Витальевна Йӗпреҫ районӗнчи райпо кооперацийӗнче сутуҫӑра 32 ҫул ӗҫе парӑнса, ҫынсене ӑнланса, хӑйӗн ӗҫне чунне парса вӑй хурса тӑрӑшнӑ. Унтанах хисеплӗ канӑва кайнӑ. Ӗҫ ветеранӗ ята тивӗҫнӗ. Шел пулин те, ҫемье пуҫӗ 2001-мӗш ҫулта ҫут тӗнчерен вӑхӑтсӑр уйрӑлса кайрӗ. Виҫесӗр пысӑк ҫухату чуна амантсан та анне пуҫне усмарӗ. Анне тата мӑшӑр ятсене ҫӳлте тытрӗ. Кӗҫӗн ачисене пулӑшса пырса тӗрӗс ҫул ҫине тӑратма пултарчӗ. Ачисем пурте ҫемьеллӗ, ҫурт-йӗрлӗ. Хӗрӗсем амӑшӗ пекех суту-илӳ ӗҫӗнче вӑй хураҫҫӗ. Вӗсем Мускав хулинче пурӑннӑ май анне кӗҫӗн ывӑлӗн ҫемйипе пурӑнать. Мӑнукӗсемпе кӗҫӗн мӑнуксем вара асанне кукамайшӑн чун йӑпатмӑш. Вӑл пилӗк хут кукамай, икӗ хут асанне, виҫӗ хут ват кукамай. Вӗсем ҫитӗннисемпе савӑнтараҫҫӗ, май килнӗ таран хӑнана пырса пулӑшма тӑрӑшаҫҫӗ. Эпир хамӑр юратнӑ аннене пуриншӗн те тав тӑватпӑр. Каҫарсам пире час-часах яла ҫитейменшӗн, йывӑр вӑхӑтра ҫумра пулса сана пулӑшу кӳрейменшӗн. Малашне те хастар та ҫамрӑк пулма сунатпӑр сана. Эпир сана питӗ хытӑ юрататпӑр, хисеплетпӗр, санпа мухтанатпӑр, мӑнаҫланатпӑр. Малашне те тӑван килӗшне упрама Турӑ иксӗлми вӑй-хӑват патӑр сана. Саламласа тӑватӑ хӗрӗпе кӗрӗвӗсем, ывӑлӗпе кинӗ, ҫичӗ мӑнукӗпе виҫӗ кӗҫӗн мӑнукӗ, пур ҫывӑх тӑванӗ. Астӑватӑн-и, анне, сӑпкара сиктернине? Иртнӗ ыйхӑсӑр ҫӗрсем, йӗнӗ эп ӗсӗклесе. Ун чух эсӗ ҫывӑрман, шуҫӑмччен эс куҫ хупман, чун канӑҫне эс курман, ман ҫумран эс пӑрӑнман. Хитре анне, ҫепӗҫ анне, Ытарайми манӑн анне, хитре анне, ҫепӗҫ анне, ытарайми манӑн анне. Ах, иртеҫҫӗ кунӗсем, ах, вӗҫеҫҫӗ ҫулӗсем. Ачалӑхӑм ман иртет, уйрӑлма вӑхӑт ҫитет. Тухса кайрӑм инҫете, кураймастпӑр пӗр-пӗрне. Хотим поздравить нашего дорогого человека и любимого отца Геннадия Михайловича Михайлова с юбилеем. Ему исполнилось 80 лет. Геннадий Михайлович родился и вырос в деревне Передние Эндауши Канашского района. Он не только хороший отец, но и человек с добрым сердцем. Вся трудовая деятельность Геннадия Михайловича Михайлова связана с автоколонной номер 1312, где он работал на должностях водителя, механика ОТК, диспетчера производства, мастера ТО-2, механика и начальника автоотряда, начальника отдела эксплуатации и начальника отдела безопасности движения. Кем бы он ни работал, его всегда отличало трудолюбие, исполнительность и чувство ответственности за порученное дело. Своим добросовестным отношением к работе, постоянно заботе о товарищах снискал уважение и авторитет в коллективе. За достигнутые успехи в работе награжден почетными грамотами, ценными подарками, значками за работу без аварий, медалью «Ветеран труда», заносился на доску и в книгу почета автоколонны. Присвоено звание «Ветеран автоколонны». Имеются почетные грамоты районной и сельской администрации, Президиума Канашского районного совета ветеранов. Он получил благодарственное письмо от Дмитрия Медведева. В 2005 году Геннадий Михайлович вышел на заслуженный отдых и осел в родной деревне. Как улучшилось здоровье, стал заниматься и решать проблемы деревни. Добился строительства автодороги, магазина, моста, фельдшерского акушерского пункта. Поздравляем замечательного человека, главу нашей семьи и нашу опору с юбилейной датой. Желаем оставаться всегда таким же жизнерадостным, искренним, любимым и любящим. Пусть на твоем пути к успеху не будет преград. Пусть для нашего семейного счастья и достатка с твоим мужеством и смелостью не страшны будут никакие препятствия. С поздравлением твоя семья, дети, внуки, правнуки, близкие и родные. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш савас калатпӑр. Ӑшӑ сӑмах кирек темле ҫыннӑн та шанчӑклӑ тусӗ. Пуянлӑх ҫук пулсан мӗнех вара? Ан тив, пыл шерпечӗ ан пултӑр. Ырӑ сӑмах темле чаплӑ сӑйран та паха. Ҫавӑнпа та юратнӑ та хисеплӗ ҫынсене ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ саламлама пултаратӑр. Илемлӗ сӑмахсемпе чуна тыткӑна илес тетӗр пулсан 88 201 1070 номерпе шӑнкӑравлӑр. Сирӗнпе тепӗр кӑларӑмччен сыв пулашатпӑр. Ырӑ-сывӑ пурӑнсамӑр.